To, aphrangsi pini nelitum Katsa Hamphang Asong pen pini lake niphai isi Paipai achiklo lo. Suri hini ra ingkoi ra kethom. Pini August 1, 2023. Dak Volongkom Aji PHE IB along je pherangke amei non apor nelitum kedopon lailo. Lasi pidap penang an apor pen nelitum Katsa Hamphang Asong jitu executive member atum an chetongsi keklem kedamji aphuthak Karbi Anglong along kopisi ilitum keklem kedamdunji aphuthak penang an chingkrung chingsailo, labangso along kachingkrung kachingsai amei along nelitum kachetong Katsa klemrappet kongchunbang Rangsina Teron, Secretary Thong Teron, lapen administrative kachepaduk nei abangphu Joy Rongpi asangho. Lapen ladak nelitum vangrappet lo Assembly, Katsa Assembly Committee along pen Youth akongchunbang Augustine Phangcho. Lapen nelitum along lapuson kachepaduk nei, nelitum aphan ajo phirlo la kadokave nelitum keklem kedam kachepaduk nei along isi anokbe ason alangli tame nelitum along nangklem alangli ajo phirlo pupe alangli men Utom Phangcho. Lapen anparta ladak Volongkom Aji Langpher constituency a committee a president hei Roelson Teron, lapen kongchunbang George Ingti, lapen alanglitum ladak a members do-an. Alanglitum pen labangso penang an pedap nelitum baji kep ra chitim apor pen penang an chingkrung chingsai chingvailo. Lasi penang an nelitum kachingkrung chingsai pen peteplongsi non puthot nanglitum pherangke atum aphan nangkachopha pen nanglitum nangchetongdun atum aphan aphrangsi do-an media klembangphu bangphi atum aphan Katsa Hamphang Asong pen nanglitum aphan kurvangthu pijirlo. Lapen nanglitum sonsuri nanglitum akam mena mena akam chibikoksi nelitum nangkachohang nangkachopha pen nangkachetongdun apot nanglitum aphan nelitum ning aklong pen nelitum nanglitum aphan kardom pijirponlo. Lasi pini nelitum la executive meeting along kacherai pen upcoming ma kevangji along kopi pisi event pipisi nelitum kachingvai pen keklemponji ma, labangso aphuthak aphan kachingvai pen kacherai alamthe nanglitum media athengno pen rat Karbi Anglong solangdo arat atum aphan ta kepachini pen je rat atum along kacherap chetudunji aphan kopisi keklem kedam ma labangso aphuthak abangke nelitum kongchunbang Katsa klembangphu Rangsina Teron alangli pensi nanglitum media athengno pini nelitum kachingvai lapen keklemponji along kacherai alamthe an nanglitum athengno jaipo pusi non alangliphan abangsi la kadokave alam kepathan aphansi alangliphan arpu pilo. Choro parlo network kehai non neliphan apor nangpekpon thu apot. Lasi pini bangso apherangke amei along nangchetongdun kaprek kaprek a channel pen pherangke atum aphan sitame Karbi akardom pajir-iklo, kardom. Lasi patuda porphai kep pen nelitum bangso executive meeting along kachingvai pon lapen non kacheparai alamthe abangke lapu helo. Resolution abang neli nanglitum aphan lamthe nanghirpipo. The House resolved that the KATSSA will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the Sixth Schedule areas, and will urge the KAAC authority, Land and Revenue, to distribute free land patta to every household. The KATSSA will urge the authority to give free land pattas of 10 bighas to every indigenous habitants who is the native to the land. Lapen ako kejong apor thu dolang. The meeting resolved that the KATSSA will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Govt circular must be transparent regarding the fees charged for applying new land patta so that the citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. Lapen ke, the meeting resolved that the KATSSA will stand with the job scam victims under Forest and Environment Department till the victims get justice. Laso point kethom ansi nelitum bangso chingvai pon-et pen non kacheparai pon alam ke abang ke la-an helo. Si labangso athak alangli pen je nelitum keklem kedam ponji alamthe, kacherai alamthe jai ponlo. Lasi nelitum labangso aphuthak kachingvai pon nangkok alamthe lapu helo. Pi apot ma pulo tangte, je longle phelang ahin pi apotsi rat aphan arjap pidun nang pu kachingvai nangkok alamthe lahelo. Longle alam ke Karbi Anglong jut un-e pleng un-e tanglo. Lapen ilitum methang Karbi Anglong pu ilitum phisar phusar pen kedo. Ilitum so Karbi atum abang ke non ke ha inglong atok ano kedo. Lapen especially ilitum langdam sinang border kedo a-Karbi atum. Pu-an ajir keding phi phu pen kedo, kechepiduk kedo, la-an kechepaningding ta non anta patta Karbi Anglong Council pen patta pipe. Lasi patta kepipedet pen non longle phelang ahin Karbi Anglong longle phelang long prung sei, charvo sei lo. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen kachingvai pen akeme council aphan ta kecherapdunji lapen methang Karbi akhei je arjuding klui pen methang ahem arit bhiti pulo, hem kachokim adim anta so Karbi atum patta chelonglelang. Lasi non longle ahin council pen je medu kachepinangji, rat atum medu kachepinangji. Hala medu kepinangji abang ke latum chingvaisi pinang an kepinangji aphai abang ke ador pebatlo. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen kipu kejongdam abang ke Karbi Anglong alongle phelang methang longri longpat cheraikom nangji pulo tangte ilitum ladak kedo a-Karbi atum aphan, ilitum phisar pen, hai phi phu pen ilitum kedo adim anta nelitum kachini ateng pete non anta patta ave. Seta ladak ako pangbar dam-e. Ilitum Karbi atum mentune pen kedo adim methang akhei alongri pu adim abang ke methang atum abang ke apatta ipak ta ave. Sitame ha Bihar pen Rajasthan pen kevang, konane Afghanistan pen kevang apathan tangho. Konane Marwari mane Bihari atum abang ke hatum kadontin ta medi patta abang ke long-et. Pulo tangte itum a-Karbi aphan pi apotlo patta pi-un-edet. Ladak ke isi ilitum kamonthi dam, hanukrung pen Karbi Anglong arat atum kamonthi pen itum ladak ke chiklem nangji abang ke non setame lapuson helo, pinang an isi nongno ason mandet tahai, ta nelitum ningje pondetpo. Ahok alam, nelitum kebok ponthap lapu kalidet tahai, nanglitum kadokave ta chini lapen media korte ta chini. Non isi pangbar alam lo, ba kapangbar alam lo, ahok alam lo. Non pini penap angbong, non kahuri sei alamthe abang ke longle phelang ahin abang ke council pen lapuson helo, je nane solar project. Konane solar project, lapen ihin nathu abang ke ilitum Meghalaya border along, alongle alam, lapen ladak ilitum Karbi Anglong pen ladak Hojai along Karbi ahoi alam, lapen kaimat kejut un-e kepleng un-e suluk sudak kedover, Nagaland lapen Karbi Anglong adui ahoi along alongle alam. Lasi mathadam peme pulo tangte jongsi kecheng, non ke ningkan ko-an lone council nangchari-et tanglo, ningkan 70 par tanglo bondi, ningkan 70 par tanglo. Te kecheng ahut Karbi atum keja leader atum abang mesen kamatha kengding ingcholim pu asonte do-an methang border kedo a-Karbi atum aphan an, lapen inglong atok ano remote areas kedukdet a-Karbi atum aphan, amek ave ano ave Karbi atum aphan methang longle phelang humpurti abang Isi evidence pulo ba itum aphan lake itum ahatiyar patta abangke. Patta le pi-etang pu asonte pini ke Karbi Anglong pen Hojai adui ahoi chechinine pu joklotji apot. Nelitum kematha dam ateng le pute. Kecheng ahut pen Karbi Anglong district nanglonglo tang pu pen Meghalaya lapen Karbi Anglong a-border along a-Karbi kedo hadak do-an atum aphan Medi patta council pen pi-et pu asonte adui ahoi kodak lone pu chipu joklotji apot. Karbi Anglong lapen Nagaland border along ta lason thakthak. Haladak border kedo a-Karbi atum aphan ingjinso ra lake itum alongri longpat longle phelang keraikom atumlo pu matha ra, halatum aphanta patta aphrang pen pidet tangte, issue-det council pen issue-det asonte, pini dak Nagaland lapen itum Karbi Anglong a-border kodak lone, a-border non anta chechininelang pu joklotji pulo. Lasi council aphan nelitum kachiningri abangke council anong kejo lapu kali, sitame council atum kethek kere atum saidesi kecharilo. Even secretary atum ladak secretary anke Karbi Anglong Autonomous Council secretary atum anke ACS keman atum saide, ACS atum saide. Hek ser reset kethek peme peme atum.